Deg useggas n 1960, tagrawla tazzayrit tekcem ar tallit tamaynut. Imjuhad ttnaɣen s lkuraǧ, lameɛna amussu imugger uguren imeqqranen. Ulac tadukli, tastratijit txuṣṣ, yerna yekker-d ccwal gar cifan n daxel akked iqurray n berra i d-yezgan di Lqahira. Liḥala-agi tessegra-d yiwet n temlilit tameqqrant i yeḍran di Ṣumam, i yebnan lsas uǧhid i tegrawla. Si 20 ɣuct almi d 10 ctember n 1956, agraw amezwaru n l-FLN yeḍra di sswaḥel n Ṣumam, di taddart n Yifri i d-yezgan di tlemmast n tmurt n Leqbayel. Agraw n Ṣumam yessufeɣ yiwen uḍris umi qqaren Tiɣerɣert n Ṣumam, neɣ s trumit La Plateforme de la Soummam. Snat tiktiwin i d-yufraren seg-s d tigi. Tamezwarut, d udem azzayri n tegrawla i yezwaren. Akken yettwali Ɛebban Remḍan, timsal merra iferqen Izzayriyen, ilaq ad tent-nerr di ṭṭerf alma d-niwi timunent. Tis snat, ilaq ad tettwasbedd tegduda tamagdayt di Lezzayer, mačči tagelda neɣ tatyukrasit. Ṣṣḥab tamagla taberranit i Stalin di Lqahira ttqazamen agraw n Ṣumam, xaṭer nitni bɣan tamurt n Lezzayer ad tili d tislamant, mačči d tamagdayt. Agraw n Ṣumam issufeɣ-d tlata tgejdiyin iɣef ara tebnu tegrawla. Tasertit tekka-d nnig lɛesker, cifan daxel n tmurt kkan-d nnig wid n berra, akked lemcarka n udabu. Deg ugraw n Ṣumam, sqerdcen imttekkiyen ɣef temsal merra icudden ar tsertit akked lgirra. Mwafaqen belli ur yettili ara yiwen uneḥkam weḥd-s di tqacuct. Msefhamen ad selḥun s jmaɛ taqacuct n tegrawla. Mi d-nnan annect-agi d Ben Bella i d-lhan, imi netta yettnigusyi akked Fransa bla ma yettcawer imjuhad di tmurt. S tidet, yeffeɣ-d wawal d akken Ben Bella yettɛerraḍ ad yemsefham akked Iṛumyen s lemɛawna n Yitunsiyen akked Imeṛṛukiyen. Ayagi i lfayda-ines. Cifan daxel n tmurt ur ten-yeɛǧib ara wayen ixeddem Ben Bella, xaṭer akken ttwalin ur ilaq ara Izzayriyen ad nigusyin akked Fransa alma ifuk umennuɣ. Akken daɣen, agraw n Ṣumam yexleq tamehla iwumi semman Taseqqamut n usemyuddes d uselkem, neɣ le Comité de coordination et d'exécution, neɣ daɣen le CCE. Le CCE yesɛa deg-s xemsa yiɛeggalen: Ɛebban, Ben Xedda, Ben Mhidi, Deḥlab akked Krim. Deg ugraw n Ṣumam yettwaxleq le CCE. Xemsa yiɛeggalen-is d wid n daxel akken ma llan. Ihi, tamagla taberranit tettwaɛzel si tmehla tasertant. D annect-agi i isekkren ccwal gar cifan n daxel akked Ben Bella. Ɛebban Remḍan iceggeɛ s tabrat i tmagla taberranit. Deg-s yenna-yasen belli ṛṛay n ugraw n Ṣumam ur yettruẓu ara. Yura-yasen annect-agi: Wid n berra iwulem ad aɣen awal i wid n daxel. D lmuḥal ad tnehreḍ tagrawla si berra n tmurt. D cifan n daxel ara isendhen cifan n berra, xaṭer d wid n daxel nitni i iferrzen lumuṛ akken iwata, yerna d nitni i yesɛan luktra imjuhad ddaw leɛnaya-nsen. Asmi telḥeq tebrat-agi ɣer Ben Bella, teɣli-d taɣzent. Gar wid n berra, ḥaca Ayt Ḥmed i qeblen ṛṛay n ugraw n Ṣumam. Ma d Ben Bella, iceggeɛ tabrat i cifan n daxel. Deg-s yenna-yasen ur yeqbil ara ṛṛay n ugraw n Ṣumam. Yura-yasen belli iɣaḍ-it lḥal imi agraw n Ṣumam yebɣa ddewla n Lezzayer uzekka ad tebnu ɣef tugdut, mačči ɣef tneslemt. Tadyant-agi tesbeggen belli Ben Bella ur yettamen ara s tugdut, yerna d aɛdaw n talakt. Ɛebban Remḍan akked Ben Mhidi rran-as awal i Ben Bella. Ḥurben ɣef ṛṛay n ugraw n Ṣumam, nnan-as annect-agi: Si zik n zik, segmi texleq ddunit, medden akk ssnen belli tagrawla ḥaca wid yellan zdaxel-is i izemren ad tt-nehren. D wid yellan daxel n tmurt, wid yettwalin aɛdaw, imezdaɣ akked imjuhad s wallen-nsen i iferrzen lecɣal s ṣṣeḥ. Ihi d ttaḍbir-nsen iwumi laqen. Ccaf aserdasan aqbayli Krim Belqasem yettcukku di Ɛebban Remḍan. Ur s-iga ara laman. Krim Belqasem d yiwen seg wid isɛezlen Ɛebban Remḍan, yerna d yiwen i yeṭṭfen amkan ameqqran di tmenɣiwt-ines. Krim Belqasem yuɣal d amsisa n yiɛdawen n Leqbayel. Ittusma iddukel akked Ben Bella d Buḍyaf. Deg wayen yeɛnan Imaṣriyen, ur ssemḥen ara i Ɛebban Remḍan, imi tasertit-ines tettak udem azzayri i tmurt n Lezzayer, yerna tettxaṣam tazrirt n Yimaṣriyen. Imaṣriyen senṭḍen ɣur-s yiwen n lekteb, rran-t zeɛma d win ikerhen Aɛraben. Ɛebban Remḍan yufa-d iman-is yettwaɛzel, ur yesɛi ḥedd d amɛiwen. Ɛla ḥsab n Muḥemmed Lebǧawi, Ɛebban Remḍan nɣan-t bla ṛṛeḥma wigad i yeḥseb d atmaten-is. Ɣlin deg-s di 27 dujember n 1957 di Maruk. Wigad i tt-igezmen di ṛṛay ad t-nɣen ur cawren ara yakk cifan n daxel. Timenɣiwt n Ɛebban Remḍan tbeddel akk taqacuct n l'FLN. Tadukli i d-isbedd Ɛebban thudd ar lsas. Asmi yella Ɛebban di tqacuct, cifan n yimjuhad ttaɣen awal i l'FLN. Seg wasmi yemmut, tagrawla tefreq am ibawen ɣef lluḥ. Cifan n yimjuhad uɣalen ttarran iman-nsen d sslaṭen. Seg yidis nniḍen, asmi yettwanɣa Ɛebban, mačči ḥala netta i yemmuten. Immut daɣen usirem n ukabar yettqadaren lebɣi n ugdud. Immut usirem n tmurt n Lezzayer yebnan ɣef lsas azzayri. Ass n tmenɣiwt n Ɛebban, d ass-nni i yeṭṭef lɛesker adabu, d ass-nni i yeṭṭef umussu agrawlan abrid n taɛrabt, tineslemt akked teḥraymit. Sin imusnawen imeqqranen i d-yefkan lsas uǧhid i tegrawla, ittusma Ɛebban Remḍan akked Ḥusin Ayt Ḥmed, ttwamḥan. Amezwaru d timenɣiwt i t-nɣan. Wis sin wekklen-as amkan ur nesɛi ara lqima tameqqrant di ddewla tamaynut n Lezzayer.